Aleksander Fredro, Ciotunia. Adaptacja radiowa i reżyseria Zbigniew Kopalko. Obsada: Alina, Ewa Wawrzoń, Panna Małgorzata, Irena Eichlerówna, Flora, Barbara Kraftówna, Edmund, Wacław Szklarski, Idzisław, Ignacy Machowski, szambelan kawalerski, Władysław Hańcza, Jan, służący Edmunda, Leopold Borkowski. Co? Bali? Gwałtu, gore! Tutu, gors! Co? Pająk! Zabić te potwory! Szambelanie, do walki! My będziemy w odwodzie! Na gorsie, szambelanie! Gdzież jest? Ach, na przodzie! Ale pająk jest chulta! Już go nie ma! Pozwól pani... Niech mszcząca noga się zatrzyma. Pozwól, niech teraz stanę w robaczka obronie, o. Który śmiał spocząć chwilkę na anielskim lonie. Gdy jego pomieszczeniem zwykle wonne kwiaty, nie dziw, że wziął za bukiet wdzięki Małgorzaty. O. Że wziął za pełną różę ust świeżych tajniki, a. Za biały narcyz bródkę, oczy za goździki, a resztę, ach, resztę, piwonie, lilie, słoneczniki za nic. Male zatem zmylenie, całą jego winą, że został twego strachu niewinną przyczyną. Przebacz, o przebacz, pani, mając to na względzie, że z takich winowajców nie on jeden będzie. Pochlebniś z ciebie wielki, mój ty szambelanie. Dobrze, niech się więc zadość twojej woli stanie, bo ten, co twoim ustom powierzył obronę, wszystkie serca na swoją musi sklonić stronę. Obym mógł jak najprędzej twym pająkiem zostać. O! Jak w siatki misterne, których licha postać, ale więzy niezbyte, ująć serce twoje, otoczyć wszystkie wdzięki, którymi się poję. Ach, milcz, szambelanie, jesteś natarczywy, zapłoninam się. Lica kolor żywy i to oko spuszczone wróżbą mi niemylną, żeś jest szambelanowi królową przychylną. O! Ale cóż, te uczucia będą źródłem smutku, bo życzenia serc naszych nie dojdą do skutku, jeżeli Edmund mężem Aliny zostanie. Nie lękaj się, Alina, zważa na me zdanie, wychowałam ją, to jest wzrosłyśmy wraz obie, wszystko radzim wzajemnie, powierzamy sobie, w nas, że tak powiem, jedna tylko mieszka dusza. Upalam ku tobie, pani, ogniem Wezuwiusza. Ale bym z dwóch jednego nieuchybnie zgubił, gdyby on siostrzenicę, ja ciotkę zaślubił. Ja miałbym się z nim zgadzać, znosić tego trzpiota, co na dalsze swawole pragnie tylko złota, co milostek niesyty, szukając z nich chluby niejednej niewinności był przyczyną zguby. A, brzydko, fe! U niego nic świętego nie ma, na wszystko. Szyderskimi spogląda oczyma. Prawda, że z szambelancia nieustannie szydzi. Ze mnie? Tego nie widzę. Ale każdy widzi. Chociażby i tak było, mam ja na to radę. Umiem nabić pistolet i wyciągnąć szpadę. Lecz to dręczy nad wszystko najboleśniej rani, że celem jego żartów ty jesteś, pani. Ja? Celem jego żartów, niegrzeczne wyrazy. Proszę nie dzielić ze mną swej własnej urazy. Jest wprawdzie lekkomyślny na męża.
za młody, lecz jego przychylności mam jawne dowody. Pamiętam, jakby dzisiaj, już w późnej godzinie, siedzieliśmy tu wszystkie w kolo przy Alinie, słuchaliśmy powodów, które ją znaglili wyjechać nagle z Wilna i pobyt tam mili zmienić na wiejską ciszę, raczej nudotę i jeszcze w takie zimno, w taką ciągłą slotę. Siedzieliśmy więc w kolo przy naszej Alinie, wiatr gwizdał, zegar stanął, ogień zgasł w kominie, a w ten trzask ktoś zajeżdża, kto? Jakiś wojskowy nagle zasłabł w podróży. Tak, na zamęt głowy. Ach, nie, na rany w ręku, wzruszone wywrotem, także w łóżku dni kilka musiał leżeć potem. Skąd rany? Skądże? Z wojny. A podróż? Z Warszawy. I gdzie? Tędy. Do brata. Nie ma dobrej sprawy. Koniec końców gań sobie, kiedy chcesz koniecznie. Ja wiem, że jak mnie zoczył, rozśmiał się serdecznie. I teraz, kiedy smutny, kiedy czasem wzdycha, ledwie mu się pokażę, zaraz się uśmiecha. Czemuż sobie nie jedzie? Siedzi tu daremnie. Ręka ledwie zgojona. Ba, zdrowszy ode mnie. I wojny teraz nie ma. To go pewnie cieszy. Wolno jeszcze nie wracać. On się też nie śpi. Śpieszy. I na co musi śpieszyć? Siedzi jakby w raju. Ma przy sobie doktora i to dla zwyczaju, bo na co mu doktora? I ten doktor, Boże, nawet mojej podagrze zaradzić nie może. No wiem, wiem, dobrze rozumiem, skąd ten gniew pochodzi. Posądzasz, serce moje, zazdrość cię uwodzi. Ach, ty panujesz w jego najskrytszym zakącie. Uspokój się, niewdzięczny, ucaluj tę rąsię. Brawo, nie tracą czasu gorliwe kochanki. Nie popuszcza szambelan na krok Małgorzaty. Cóżeś widział? Że panna raczka mi upiekła. Babsztyl zawsze czerwony, jakby wyszedł z piekła. Wszystko idzie wybornie. Zdzisław, Flora słucha. Wszystko pójdzie najlepiej. Ach, Floro, mów ciszej. Szambelanie, Alina jest twoją. A. Edmund cię odmienia. O! Zgaduje twoje myśli. O! Ceni twe westchnienia. O! Edmund dla niej za młody, starszego chce męża. O. Dla uporu jedynie resztę sił natęża. Jak tylko go oddalim, do ciebie się zwróci. O. Jak Alina odmówi, do nóg ci się rzuci. O. O to się tylko staraj. Ile będzie można? Potem ja wszystko skończę. Tylko bądź ostrożna, abym na kosz nie wlazła z tych wszystkich obrotów. O, Edmund jeszcze niepewny, a szambelan gotów. Jak się co rozgłosi o tej naszej zmowie, to mi się ten wyśliźnie, tamtego nie złowię. Cóż to, chorza Małgosia koszyka się boi. Kiedy na jej skinienie stu czcicieli stoi. Pochlebiasz. Prawdę mówię. Cóż robić, radzicie? Strzec Edmunda z Aliną, podsłuchiwać skrycie, aha, zrywać wszelkie sam na sam, nareszcie nawiasem rzucić okiem anielskim na Edmunda czas. Och, poradźże mi, Floruniu, bo masz gustu dużo, wziąć dziś lila sukienkę, kapelusik z różą, czy też bluzę niebieską, wstążki cytrynowe. Bluzę, bluzę, a pewnie zawrócisz mgłą. O, nie daj się ubrać. Idź, idź. Milcz, ach, milcz, sumienie, szambelan już zgubiony. Kocha mnie szalenie. Prawda, lękam się nawet sromotnej rozpaczy, kiedy o co rzecz idzie na końcu zobaczy.
Ale im większa miłość, tym większa przeszkoda. Ale im większa trudność, tym większa nagroda. Zresztą nic się nie dowie, aż w lubej godzinie, gdy szambelan z bukietem klęknie przy alinie. Teraz tylko nad listem trzeba się naradzić, który musi koniecznie Edmunda wysadzić. Ja mam więc list napisać i niby odebrać. Rozumiem. Wszystkie sprawki trzeba zręcznie zebrać, które on sam nieraz powiadał o sobie. Lecz oczywiście w innym wystawić sposobie. A Alina zapewne i wątpić nie będzie, że Edmund na pół tylko jest szczerym w tym względzie. Ona, co tak uważa powszechne mniemanie, oddali go niebawem. I twoją zostanie. Panno Floro, Zdzisławie, przyjaźń wasza szczera niewygasłej wdzięczności serce me otwiera. Ale ja też westchnąć nie lubię daremnie. Alina za pół roku pokocha się we mnie. Już ja to nie chwaląc się z wszystkiego poznaję. Na to wam moje słowo szambelańskie daję. Tak wszystkiemu uwierzył. Ją się tak żywo. To trzeba głupca. Głupich dziela mądre żniwo. Jak jego, tak i ciotki szalone nadzieje, to prawda, ale z nimi dobrze nam się dzieje. Cóż potem? Co? Co potem? To przednia obawa. Potem kochana Flora pójdzie za Zdzisława. A dalej? Dom Aliny naszym domem będzie. Czy myślisz, że Alina w klasztorze osiędzie? Że się łatwo nie trafi? I drugi, trzeci? Tam, gdzie powa pójmuje, gdzie się posag świeci? Ach, z nowym światłem w duszy nowy dzień przed nami. Świat barwi się na nowo nas mami. Wstręt do miłości stygnie, miłość to spostrzega, wiedzie przed ołtarza, łączy i znowu odbiega. Dlaczegoż ma ustygnąć, gdy naszym zamiarem coraz nowym bez przerwy podsycać go żarem? Kiedy oddalać będziem czułość, stałość, wdzięki, wszystko, co skłonić może do oddania ręki. Próżno. W życiu kobiety jest pewna granica. Przed nią marzenie, za nią prawda jej przyświeca. Przed nią każda się cofa, za nią w miejscu stoi i jutro tego szuka, czego się dziś boi. Alina więc z tej dotąd jeszcze z tej strony, jak Edmund, tak dziesiąty będzie odprawiony. Ale na drugą stronę, gdy ją czas przeciągnie, pierwszy rękę dziś drogą za bezcen osiągnie. Ba, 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 niech no w porcie zarzucę kotwicę. W mur chiński dla Aliny zmienia tę granicę. I ciotka, i szambelan, zwiedzeni oboje, na sobie wynagrodzą umartwienia swoje. I ta para turkawek tu nam gruchać będzie. O nie, niech para grucha tam, gdzie sobie siędzie. A gdzie indziej, jak z nami? Spuść się na mnie, proszę, ciotunie, szambelany, wszystko to przeploszę. I niech no się stąd tylko pan Edmund zabierze, bo ja w te wszystkie wstręty Aliny nie wierzę. Bo ta bladość jej twarzy, ciągłe roztargnienie, rzadkie do niego mowy, wyraźne zwrócenia, częste z nim przechadzki, rzecz niejasna wcale. Jawniejsza miłość bywa w pragnącym zapale, a gdy obojętności już maskę przywdziewa, wtedy już jej najczęściej na niczym nie zbywa. Że go lubi, któż przeczy? Na naszej więc głowie pierwej go stąd wyprawić. Nim się o tym dowie. Tymczasem rzucę okiem na list szambelana. Tylko zręcznie, ostrożnie. Czyżem ci nie znana? O, znana. I aż nadto mądre słowo twoje. Lecz ja mędrszych od siebie cokolwiek się boję. Mając zaś czyste pole, inaczej ja zrobię. Z czasem zwolna Alina, pomyślę o sobie.
Cóż, ręka? Dobrze. Serce? Nieźle. Milczy? Bije. Nadziei czy miłości? Któż bez obu żyje? Jesteś skrytym. Źle to? Źle. Dla kogo? Dla ciebie. Dlaczego? Bo nie znajdziesz pomocy w potrzebie. Pomocy? Ja? A to w czym? Odpowiedz sam sobie. Miał, żeby mieć wiadomość? Lecz w jakim sposobie? Powiedz, kochasz Alinę? Tu mowa zmierzona. Kochasz? Z tym się nie kryję. Ale ona? Ona. Gdybyś mi to powiedział, dziękowałbym szczerze, bo dotychczas niestety nic nie wiem w tej mierze. Nie wiesz? A gdybym wiedział, wiedziałby świat cały. Ja znam Alinę. Moje rady by się zdały. Proszę o nie. Edmundzie, ja ci dobrze życzę. Nie wątpię. W twoim szczęściu i ja zyski liczę. Jak to? Otóż i ona sam na sam zostaje. Dobrze. Wszak i to pomoc. Przyjmij ją łaskawie. Co mówił? W naszą ufność koniecznie się wciska. Ach, Astolfie. Ostrożnie. Edmunda nazwiska już dłużej, wierz mi, serce moje znieść nie może. Tak mnie zawsze przerazi, tak się zawsze strwoży. Lecz je niestety jeszcze zachować wypada. Ja też tylko przy tobie odpocząć bym rada. Złożyć to ciężkie jarzmo naszej tajemnicy, uchylić maskę ćmiącą jasność twej źrenicy. Nie. Mojej szczerej wiary nic zachwiać nie zdoła, że mogę być spokojny pod skrzydłem anioła. Umiesz aż nadto moją kołysać trwogę, bo słysząc te wyrazy świat zapomnieć mogę. Ale listów dziś nie ma. Bóg wie, co się dzieje. Może już dotąd znikły najdroższe nadzieje? Wszystko skończy się dobrze, bądź tylko cierpliwa. Mnie nie na cierpliwości, na odwadze zbywa. Nikt nade mnie nie traci i nie cierpi na tym, iż nie mogę przed całym pochwalić się światem. Moją jest żoną, moją. Ta wdzięczna Alina, dawniej cel naszych westchnień, dziś żalu przyczyna. Ale jestem spokojny co do mojej sprawy. Pułkownik, nie przyjaciel, ale człowiek prawy. Jak tylko do sił przyjdzie, działać będzie w stanie. Pewnie na mą obronę uczyni wyznanie, iż nie tylko, że nie był wyzwany ode mnie, ale żem się godzinę wzbraniał nadaremnie. Że mi wcisnął pistolet i lżącym wyrazem zmusił w końcu do gniewu i do strzału razem. Nie wątpię, że uczciwy, że to wszystko powie. Ależ na to potrzeba, by odzyskał zdrowie. Ma się lepiej. W ostatnim radost pisał liście. Zresztą nim twą niewinność wskażą. Oczywiście, któż ręczy, że tymczasem nie będziesz zdradzony? Zmiana mego nazwiska. Odległość tej strony. Gdybyśmy naszego małżeństwa nie kryli, już by stare sąsiadki pewnie do tej chwili tu, tędy i owędy po tropach zławiały. Lecz dziś nikt oprócz domowych o mnie nie wie. Prawie. A domowym nie w myśli, żeś była w Warszawie. Tam zaś? Któż by mógł zgadnąć, że z kola czcicieli, umknąwszy się, Alina los wygnańca dzieli, który swemu nieszczęściu składać musi dzięki, iż tak szybko, w lot prawie, dostąpił twej ręki? Wszystko to pięknie. Dobrze twoja miłość zdobi. Lecz jak pułkownik umrze? Tego mi nie zrobi. Mój Astolfie, idź, napisz. Dziś gońca wyprawię. Nim zajedzie i wróci, koniec będzie sprawie. Koniec, lecz jaki? Dobry. Lekceważysz sobie. Idź, napisz. Zrób to dla mnie. Czegóż nie zrobię? Ale jestem spokojny i nie tracę wiary, że i Bóg tego strzeże, kto kocha bez miary. Z dawnych prawd wielkiej prawdy doświadczam w tej dobie. Dobrze mieć jedną rękę, ale lepiej obie. Aha. Do diabła. Pismo.
Aż gdyby to się wierci. Zawsze czuć szambelana już bliskiego śmierci. Koncept stary, już wiesz, a łapa jak szczotka. O, grzecznie, nie ma co mówić. Ajaj, wszak to ciotka. Jak szczotka? To żart. Cóż mam mówić? Szczotka, proszę. Figiel za figiel. Figiel? Ja takich nie znoszę. Figiel, szczotka. Jakiś szmer. Jak zefira, zefira westchnienie. Woń szeroka, krok płynny, jak mglistej najady, za którą i na blocie nikną zaraz ślady. Któż to jest? Myślę. Ha, wiem. Szepnął mi głos serca, ale figiel za figiel powiem, że morderca. Morderca? Tak, morderca groźnego pająka. Ach, pająk żyje, znowu po kwiatach się bląka. Kwiatach? Tak, jego mieszkaniem zwykle wonne kwiaty. Zatem nie zgniótł pająka, mszcząc się swojej pani? O, nie czuły. Ja bym zgniótł szambelana dla niej. Szczęsny, błogosławiony, wybrany, bogaty. Jemu kwitną rozkosze w sercu. Małgorzata. Wysoko, nie dostanie. Jak się zepnie, może. Nadaremnie. Chęć szczera wzniesie. Nie pomoże. Ach, nie takiego męża chciwa moja dusza, którego w los zrzedzony czas pudrem przyprusza, którego krok chwiejący, jak z długiej podróży, mimo częstych podrygów, chęć spoczynku wróży, co nad przeszłość innego nie dając dowodu, jest jakby własny port malowany z młodu, lecz takiego, którego usta jak korale łatwo miłość wrażają, nie głosząc jej wcale, który życia zażywiem przez palące oko lanie wszelkie zapory, tu sięga głęboko wdzięczny młody, co serca pociąga do siebie, jak nam malują bogów lub jak widzę siebie. Och, Małgorzatko, kiedy twój umysł tak czysty uczyń łaskę. Mów, żądaj. Zapieczętuj listy. Tylko tyle? Tymczasem. Jeszcze w ręku słaby. O, co widzę? Cóż widzi? Tysiączne powagi. Żartowy. W pełnym kwiecie. A popiękne palce. Ja serce. Uczniku. Polegnę w tej walce. Sił nie mam. Jak się ten lak leje, tak pod twoim wejrzeniem krocie serc topnieje. O. Jak się tu pod pieczęcią wyciskają herby, tak w sercu fizys twoja wieczne tłoczy szczerby. Skończ słabo mi. Skończyłem. Mdleję. Proszę siadać. Trzymaj mnie. Obym dwiema rękami mógł władać. Choć jedną, poruczniku, jedną. Dobrzem sobie. Uchodź, uchodź, nieszczęsna. Sam nie wiem, co zrobię. Toczki jak opale, ten nosek różowy. Rumieniec jak wypiekły ząbek bukszpanowy. Uchodź, już namiętności rozpuściłem wodze. Ach, oto idzie. Uchodź. Ciebie uchodzę. A ostrożnie ręka. Bogom święcę tę ofiarę. Pięknie i głośno. O! O! Żem grzeczny nadmiarę, nikt czemu nie zaprzeczy. I zawsze szalony. Przepraszam, tu szaleństwo nie z mej było strony. Biedna ciotka prawdziwie. Nad wyraz szczęśliwa. Lecz żartów trochę nadto. Kiedyż je wyzywa. Że ja to muszę znosić, lecz nie znosić wolę. Lecz ty, nie żona tego, chętnie bierzesz rolę. A, jeśli często biorę, tyś tego przyczyną. A wiesz dlaczego? Zapewne. Alino! Biada, co
co teraz będzie? Alina widziała, zbladła, nieszczęsna zbladła i wstrząsła się cała. Zazdrość ją zniszczy, biedna. Ale cóż ja mogę? Mamże lokciem odtrącić lub podstawić nogę, kiedy w szalonym pędzie do uścisku goni. Albo mamże jak piskorz wymknąć mu się z dłoni, ach, co za ogień, za szal. Z początku mu się zlękła, a jak mnie ścisnął, Boże, aż sznurówka pękła. Ode mnie chce pieczęci, ja zefir najada, lecz Alina, Alina, a szambela... Biada, tu krew popłynie, losie jak dziwne twe dzieła. Dożyłam lat, tak głośno krzyknęła. Dożyłam lat, wzdychając daremnie, a dziś dwóch i naraz kochają się we mnie. Hola, ho, po jednemu proszę, będą u mnie i wianki, lecz będą i kosze. Całował, widziałam, na co tu gadania. Ale ona, cóż na to? Wcale się nie wzbrania. Ja się rumienię. Przeklęcie, przeklęcie. Widziałaś? O, mgłą się kryją oczy w tym zamęcie, ale odgłos słyszała. Gdzie? Jaki ciekawy, gdzieś koło ucha, jakoś tędy. Bez obawy, bez najmniejszej obawy. Lecz gdzież się to stało? Tu właśnie w tym miejscu. Lecz jak długo trwało tego, nie wiem, bo zaraz drzwi prędko zamknęła. Raz tylko zawiesz mi. Otóż koniec dzieła. Dlaczegoż koniec? Czegoż więcej życzysz sobie? Co teraz wolniej będzie przeszkadzać osobie, kiedy już tak ogłasza swoje przedsięwzięcie? Pójść przed ołtarza stamtąd? Kochanka objęcie. Nic nie będzie przeszkadzać, to już rzecz skończona. Tak, tak, nie ma przeszkody, a miłość szalona, szalona, ja wam mówię, ja sama truchleję. A ja wcale nie, wszelką mam nadzieję. A to znowu co innego, ja mam pewność wszelką. Trzeba być ślepotą uderzonym wielką, aby spokojnie zamki budować na lodzie, wtedy, gdy się już stoi po kolana w wodzie. Aby patrzeć, nie widzieć, co się wkoło dzieje, póki się diabeł w ucho głośno nie zaśmieje. Ale kto kiedy końca dojdzie z kobietami? Kogóż ich mądra chytrość nie zwiedzie, nie zmami? Ach, teraz już wiem, już zgadłam. Żałuję go szczerze, Floro. Chodź mu tu bliżej, jedną myśl ci zwierzę. Tylko się nie zmartw bardzo, trzeba mieć moc duszy. Biedna Floro, ach, gromem uderzę cię w uszy. Czegoż chcesz, nie rozumiem. Zrozumiesz za wcześnie, ale bądź przekonana, że mi to boleśnie, że to bez mojej winy. Lecz tak to się dzieje, kto ma szczęście, ma wszystko. Zbiera, gdzie nie sieje. I co? Może uchowaj, ażebym zuchwała swojej jakiej zasnudze przypisać to miała. Ja wiem i w szczerej ducha wyznają pokorze, że ładniejsza ode mnie przytrafić się może. Że ów wdzięk, lubość, zachwyt, co w mojej osobie widzą mężczyźni, winnam Bogu, a nie sobie. Nie rozumiem. Ach, Floro, wierz mi, że niechcący, lecz jest czasem w nas, której uśmiech czarujący, zawrót oka, łechtliwy, ruch ciała, uroczy, jest wdzięk i jest jakieś coś, co zamydla oczy, co mimo naszej wiedzy działa zawsze mile i jest w nas jakby wędką na męskie motyle. Ale cóż się stało?
stało? Słyszałaś, Zdzisława? Słyszałam. Uważałaś, jaka żalość krwawa, jaki wzrok, jaka mowa, jaki chód rozpaczy. Wiesz, co to jest? Co? Zazdrość. Zazdrość? Nie inaczej, zazdrości Edmundowi. Czego? O, ty wiesz czego. Może szczęście Edmunda przeszkodą dla niego? Nieszczęściem, powiedz, ja wiem. Jest zatem zmartwiony. Co zmartwiony? Z miłości, zazdrości, szalony. Wierz mi, wierz, biedna Floro. Co to być nie może? Jam dawno zgadywała, ależ o mój Boże, z tymi mężczyznami całkiem tracę głowę. Lecz gdzież dawne dowody? Powiedz, a gdzie nowe? O, w jego własnych słowach przekleństwa wyrzeka na świat, ludzi, kobiety i w końcu ucieka, ażeby nie być świadkiem przykrej wprawdzie doby, lecz którą najskromniejsze przejść muszą osoby. A, jeśli to jest prawdą, jeśli mnie zwiedzioną, straszną iskrę rzuciłaś. Nie wiesz, w jakie lono. Jak tu pożar się wznieci, wyleje się wszędzie. I kto tylko szczęśliwy, moim wrogiem będzie. Aha, tuż ją macie, Floro. Jak szalona leci. Był jeden, potem drugi. Traf, jest ci i trzeci. A, dajcie, że mi spokój. Już tego za wiele. Serca mego na troje dla was nie rozdzielę. Wszak jest Alina, Flora, czemuż wszyscy do mnie i wszystkich miłość straszna. Zazdroszczą ogromnie. Mamże się w murach zamknąć, jak jaka sułtanka, lub twarz tylko odwracać na przyjście kochanka. O, Alina, biada mi, Alineczko, luba, prawdziwie, wierz mi szczerze, smutna dla mnie chluba. Wierzę wszystkiemu, a ty wiesz, znowu wzajemnie, iż siebie uniewinnić starasz się daremnie, bo żadnej nie ma winy, co się mnie dotyczy. Edmund wolny, kocha cię, dobrze, szczęścia życzę. O, jesteś nieszczera, taisz swoje żale, lepiej przyznaj urazę i przebacz wspaniale. Nie mam urazy. O. Edmund, że kochał się w tobie, wiesz, prawda? Nie wiem wcale. Że zmienny w tej dobie, wiesz, także? Także nie wiem. Ma jeszcze nadzieję, biedna, biedna Lina. On za mną szaleje. Lecz trzeba być rozsądną, rozpaczać nie trzeba. Jeszcze i tobie męża wyszukają nieba. Nie trać, duszko, odwagi i dobrej nadziei. Jakoś to będzie, jakoś wszystko po kolei. Jak ja ciebie, ty kogoś ubiegniesz w miłości. Lecz w tym szczęście, nic więcej. Zatem bez zazdrości nie ma się czego wstydzić. Tak bywa na świecie. Trzeba, trzeba rozsądku. Nie płacz, moje dziecię. Aż moja ciotuniu, jeśli łza się kręci, to pewnie, że nie z płaczu przytłumionej chęci. I proszę, przestań mówić, bo nie będę winna, śmiejąc się z tego, z czego świat się nie powinno. To spazmy, moja duszko, śmiech z płaczem dla Boga. Powąchaj róg jeleni, jak cierpi nieboga. Lecz cóż ja temu winna, to losu igraszka. Trudno oddać kochanka, jak zbiegłego ptaszka. Wiesz, moja Linko, teraz powiem szczerze, nie ma czego żałować, nie tracisz w tej mierze. Edmund nie był dla ciebie. Jeszcze to za plochę, jeszcze głowa zielona i szalona trochę. Byłby się z tobą, wierz mi, nigdy nie ożenił. Doprawdy. Jak cię kocham, byłby się odmienił, nie dziś, to jutro może. A lepiej, że wcześnie. I dziękuj Panu Bogu, iż lubo boleśnie jednak ochrania ciebie od zgryzot tysiąca, którymi zawsze grozi miłość zbyt gorąca. Niechże się ty, ciotuniu, chcesz na nie wystawić. O, chcę, choćby dlatego, by ciebie wybawić. Lecz jeśli mnie usłuchasz, Alinko kochana, ja ci dam męża, wiesz ty kogo? Szambelana.
Nieźle, prawdziwie nieźle. To mąż coś się zowie. Wprawdzie ja mu dotychczas jeszcze siedzę w głowie, ale jak mu się umknę raz jeden i drugi, to zmiarkuje, że trzeba cofnąć swe usługi i ku tobie obróci miłosne westchnienia. Doprawdy. Ach, ja ci ręczę. Więc nie ma wątpienia. Opatrz go tylko dobrze. Nie bardzo mi ciekawa. To nie Edmund. O, pewnie? Co to za postawa? Jaka wytworna. Mowy i delikatność słuchu. Co za powaga kroku, za przystojność ruchu. Wszystko to piękne, dobre rady i obrazy, ale teraz wet za wet przyjmij bez urazy, co ci przyjaźń troskliwa wyznać każe śmiele. Edmund lubi żartować. Żartować za wiele, często nawet przesadzi. Bądź zatem ostrożna, każdemu jego słowu zaufać nie można. Uważaj, ja cię proszę i tak już się boję. Czy on dziś z tobą może zwykłe swoje... boisz się? Czy nie żarty? Boisz się z przyjaźni? O, jakże ci dziękuję. Nie miej tej bojaźni. Już dłużej wytrzymać nie mogę. O, gorzki ten jej śmiech, gorzki. Uśmiesz zbytnią trwogę. A, motylku, rozpuszczasz skrzydełka. Powinnabym się gniewać za zdarte sidełka, ale miłość bliźniego gniewku wam rozmiata. Szczęśliwyś, szambelanie, ręczy Małgorzata. Nazwałbym się szczęśliwym, lecz tylko w tym względzie, w jakim moja przychylność milą tobie będzie. Prawdziwie dom szalonych. Lecz przyjaźń troskliwa nie zawsze lubych wieści lubą trąbą bywa. O Alino, ozdobo starego półświata, w cnoty, w dzięki, powaby, w szlachetność bogata. Mój panie szambelanie, miej litość nade mną. Słuchać tych szumnych pochlebstw rzeczą nieprzyjemną. Zawsze ci się wypraszam, nie mogę wyprosić. Jak widzieć doskonałość i milczeć, nie głosić? Ale twoje rozkazy wypełnię do słowa. Oby tak przyjąć rady, tyś była gotowa. Dziś widzę same rady. Choćbym w tej godzinie padł ofiarą przyjaźni, com winien uczynię? Rozwiążę skryty węzeł, wyluszczę do wody, wskażę zbawienną drogę, ochronię od szkody. To wiele, bardzo wiele. A zatem do rzeczy. Pan Edmund, człowiek godny, nikt temu nie przeczy. Jestem jego czcicielem i najniższym sługą, ale jego tu bytność trwa trochę za długo. Komuż to szkodzić może? Twojej dobrej sławie. Setne tym niosę dzięki, co o nią w obawie. Ależ niech i mnie także raczą ufać trochę. Nie jam poznał Edmunda. Na cóż mi tej pracy? Ale lubo odlegli znaleźli się tacy. Zna go cała Warszawa. A ja miewam listy. I w nich jest Edmund. O, Edmund. Dowód oczywisty. Kto pisał godzien wiary, gdyż to przypadkowo, nie znając naszych związków, wspomniał o nim słowo. Prawda? Edmund, wyraźnie to jego nazwisko. Widzisz pani, co mówił? Niebezpiecznie, ślisko. Co to za lekkomyślność? To prawda, czasami. Więcej niż lekkomyślność. Mówiąc między nami byle fartuszek. Ach, zalotnik z urzędu. Każdą kocha, przysięga, bez żadnego względu. Jak, co, gdzie i kiedy, naturka zakrawa. Jest jakaś pewna miara, jakieś w świecie prawa, które szanować trzeba. Właśnie to mówiła. Albo jego szyderstwo. Jestże to rzecz mila? Prawda, często bez granic. Z wszystkich razem. I bez zastanowienia, że jednym wyrazem nawet tych, których kocha, nabawia kłopotem. Widzisz pani, co mówił? Jest więcej niż czpiotem. Jak żeby go poprawić? Nijak, próżna troska. A jest trochę nadziei. Ani włoska. Wyprawić go czym prędzej na moje sumienie. Adrzyk! 100 lat! Pewnie. Dziękuję za szczere życzenie. Kichnął. I mocno kichnął. Jeszcze w uszach dzwoni. Ci wojskowi. Brzydko, niechże Pan Bóg broni. Dziękuję, a wejrzenie jak 100 nożów topi.
Tfy, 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 wyrwałem się jak Filip z konopi. Czy mnie szał jaki napad? Czy ślepota jaka? Ci wojskowi? Zwłaszcza ten, jakiś zawadiaka? Dziękuję ci, dziękuję, dziękuję, Zdzisławie, żeś mi dobrze poradził i wplątał laskawie. Mądry był cały spisek, lecz spóźniony bardzo. Wiesz już więc? Jak nie wiedzieć, kiedy nami gardzą. Zręcznie wspomniał Alinie, co ją nadal czeka, jeśli stąd nie oddali takiego człowieka. Zdziwiona, ja do listu, oto dowód jasny. Potem mocnym kolorem, kryjąc pędzel własny, marzę czernie Edmunda. Ona na to głucha. Nie, lecz on za mną siedzi i wszystkiego słucha. To źle? A pewnie, że źle. Ściągniesz kłopot sobie. Nie ja tylko. Któż? Ty. Ja? Ty. W jakim sposobie? W jakim, tego ja nie wiem, ale za co, to wiem. Za cóż? Za twoje rady. Któż powie? Ja powiem. Macie listy przejęte, panowie spisko. A mój korsarz, ta zdobycz może nam co powie. Od mojej siostry. Do Edmunda, brawo. Floro. Trzeba mu oddać. Oho, nie tak żwawo. Za rewersem widzę. Podpisz prędko. Kogo? Edmunda. Sam podpisz. Moje pismo poznać mogą. Znowu kasztan gorący. Wszakże to dla ciebie. Kto wie, kto wie. List przejąć to ujdzie w potrzebie, ale podpisać kogo nie, tego nie zrobię. No, potem o tym. Teraz cóż donoszą tobie? Edmunda? Nikt tu nie zna? Otóż macie. Przed 2 miesiącami jakiś oficer w pojedynku zabił 3 pułkowników. Trzech. Zabił? Zabił? Zabił. To nie jest igraszka. 3. To pułkowników. Na takiego ptaszka pan Edmund dość zakrawa. Czytaj. Czytaj dalej. Ja mówię z wojskowymi. Czy diabli nadali? Ale i on jakiś członek stracił. Podobno rękę kula urwala mu. Więc nie on. Ale ranny. Ale nie bez ręki. Prawda i to. Szal trzymał. Nie on. Bogu dzięki. Ale nim dla Aliny od dziś dnia zostanie. Cóż z jego listem? Otwórz. Czekać moje zdanie. Schowaj. Ty schowaj. Weźże. Czemuż ja dla Boga? Nie sparzy ciebie. 3 zabił. Diabelska przestroga. Spadł ciężki kamień z serca. W nowem przeszedł życie. Wyjawiłem Alinie, com piastował skrycie. Rzuciłem się jej do nóg, jęknęła podloga. Podnieś mnie jak kochanka lub zabij jak wroga. Zabij sposób mówienia, nigdy nie sprawdzony. Co robisz, szambelanie, czy jesteś szalony? Odskoczywszy zdziwiona, 2 kroć zawolala. Lecz w tym słowie szalony tak lubi głos miała, tak coś miłego, w tak czułym sposobie, że się wszystkie uczucia zdawało mieć w sobie. Nareszcie, gdy mnie naglił, by mój los wyrzekła, z uśmiechem arkanielskim wstała i uciekła. O! Do licha, Małgorzata. Niewczesne spotkanie. Nudzi mnie trochę babka. Biedny szambelanie. Nie wiem, jak jej powiedzieć, a koniecznie trzeba. Ach, dajcież mu moc zniesienia najłaskawsze nieba ciosu, który przeszyje serce nader tkliwe. Nie mam serca. Lecz trzeba. Wypada. Panie. Pani? Zdarzenia. Okoliczność? Rada starszych ode mnie. Zabiję szkaradnie. Wszystko zmianom podlega.
ona trupem padnie. Mój szambelanie, siadaj. Okryj serce zbroją. Małgorzata już teraz nie może być twoją. Szambelanie, masz wąchaj. Wąchaj, szambelanie. Wiedziałam, powiedziałam. Szalone, kochanie. Wąchaj, wąchaj. Nie trzeba. Ależ proszę, wąchaj. No, ależ proszę. Przyszedłeś już do siebie? Przychodzę, potroszę. Lecz tylko z zadziwienia. Bez żalu i smutku. Wiedziałem, że nasz związek nie przyjdzie do skutku i właśnie tobie, pani, niosę oświadczenie. Co? Bez żalu i smutku? Zwracam przyrzeczenie. Lecz cóż ci taką stratę nagrodzi w tym świecie? Ręka pięknej Aliny. Otrzymałeś przecie? Mam nadzieję otrzymać. Och, mnie za to złóż dzięki. Ja nakloniłam ją, tyś godzien jej ręki. Moje zdziwienie wzrasta. Z jakiejże przyczyny? Że twej zazdrości szczęście nie wzbudza Aliny. O, jeśli będzie zazdrość, pewnie nie z mej strony. Ja w objęciu Edmunda dostąpię korony. Edmunda? Czy szaleje? Wątpić się ośmielę. Bądź tak pewny Aliny, a razem wesele. Tu się w tym coś ukrywa. Mów raczej odkrywa. Miłość skryta, Edmunda, twoja fałszywa. Takżeś to był powinien przyjąć odmówienie tej, którą lat 16 kochałeś szalenie. Myślałam ja, Aliny, oddać tobie rękę, ale myślałam razem, że twą srogą mękę, żal, smutek, rozpacz, wściekłość, ledwie lat 3 zmieni, że będziesz jak bóbr plakał, wił jak wąż w jesieni. A ty, plocha potworo, w szambelana szacie, dajesz chętnie, a linie coś dał Małgorzacie. Zastanów się, nadobna chorza Małgorzato, że nim to przewiniłem, ty karałaś za to, że jeśli wieczną miłość przysięgałem tobie, ty niemniej szczodrą byłaś podobnym sposobie. A teraz zamiast spazmów, przynajmniej dwóch mdłości, co robisz? Gardzisz dawną. Chcesz nowej miłości. Skończmy. Skończmy. Stało się. Dobrze się stało. Dobrze? Zatem pokażę, jak to cenię mało. Oto waćpada igły dane na pamiątkę. Proszę także odebrać najprzód tę pieczątkę, gdzie dwa serca przeszyte płomieniem goreją. Oto jest srebrny sygnet z wiarą i nadzieją. Medalion? Okulary. A to tabakierka. To listek aloesu. Kawałek cukierka? Tasiemeczka. Guziczek? Krzesiwo. Świderek. A na strychu z listami beczka i kuferek. A ja moje odstawię, jeno sanna będzie. Koniec więc między nami. Koniec w każdym względzie. Życzliwa przyjaciółka. Uniżony sługa. Stary cietrzew w malinie. Szalona papuga. Wielką zawsze zagadką jest serce człowieka. Czego w nim rozum długo daremnie docieka, to częstokroć szaleństwo, przypadkiem wiedzione, błędną natrafia ręką i zrywa zasłonę. Miłość ku mnie, Zdzisława, śledząc tyle razy przed sądem moich myśli, widziałam bez skazy, a jedno słowo, skutek śmiesznego marzenia, nowe mi światło wznieca, całą postać zmienia. Zdzisław zazdrości, ciotka mówiła o sobie, a ja, że to być może, pojęłam w tej dobie i choć teraz inaczej wykładam jej słowa, przekonaniem się staje myśl zupełnie nowa. Czemuż Zdzisław nie znagla, co swym szczęściem zowie? Tak, w tym się coś ukrywa. Dojdę niezawodnie i jeżeli mnie zdradzi, odpłacę mu godnie. Kto wie, czy ten Edmund, co to spadł jak z nieba, nie jest tym zbiegiem,
czy go i wydać nie trzeba. Ja zaś im więcej myślę, tym jestem pewniejsza, iż ciągła niespokojność miłość twoją zmniejsza. Od tej, mówiąc otwarcie, nieszczęsnej godziny, gdyś przedsięwziął przeszkadzać zamęściu Aliny, nie masz dla twojej Flory jednego wejrzenia. Także to Flora moje uczucia ocenia? Jeśli dążąc do celu zapominam siebie, tym celem jest sposobność być godniejszym ciebie. Ach, Floro, tej mi drogiej nie wydzieraj wiary, że i do twego szczęścia dążą me zamiary. Twa miłość szczęściem moim, ja się o nią trwożę i żadna mnie uwaga ukoić nie może. Gdy cię widzę oziębłym, z jakiego bądź względu, nie chcę tych dróg tajemnych, nie chcę tego błędu. Zwłaszcza, że czas zbyt długi między nas się wciska. Długi? Alboż ty myślisz, że ta chwila bliska, w której nasze złączenie kresy życzeniom nada? Mamy przeszkód bez miary. Zaczekać wypada. 3 lata cierpliwości naznaczyć ci muszę. Aż 3? Wiecznością dzielisz kochające dusze. I z jakiego powodu, dla jakiej przyczyny? Floro, ty chcesz mnie karać? Ja jestem bez win. Floro, Zdzisławie, miłość, którą serce gore chlubną jest przedmiotowi, ale w dobrą porę, nie w czasie wybuchnięta, budzi niepokoje, bo się przedmiot nie może rozerwać na troje. Gdybyś był tajemnicę wyjawił przed rokiem, przedmiot byłby wzajemny. Może rzucił okiem, ale teraz za późno. Pokryj serce zbroją. Małgorzata już teraz nie może być twoją. Tak jest, Zdzisławie. Nigdy serce moje pęka, czując, jak dla twojego okropna stąd męka. Lecz węzeł zaplątany dziś rozplątać muszę. Jeśli jednak chcesz dowieść, żeś mi oddał duszę, że mną tylko oddychasz dziś, dowiedz, masz porę, przyjmując z ręki mojej równie piękną Florę. Nie tak prędko. Śmiałbym się, gdyby czas był na to. 3 lata więc? Nie o tobie myśleć, Małgorzato. Trudno prędzej. Dziś trzeba obalić tyrana. Nie słyszałeś słów moich? Ach, Floro, kochana, działajmy, droga Floro, działajmy niezwłocznie. Edmund od nas ścigany, niech chwili nie spocznie. Niech Alina strwożona swą miłość zwycięża, bo inaczej kochanek zamieni się w męża, a wtedy z naszą pracą budowa spiętrzona, jak rozdęta w powietrzu bańka mydla skona. I w domu, cośmy mieli jakby zdobycz własną, mnie z nim, a jemu ze mną będzie trochę ciasno. Cóż więc czynić wypada? Zaufać mi szczerze i wierzyć moim słowom. Nie mogę, nie wierzę. Proś Aliny, niech przyjdzie, wszystko jej przełożę. A jeśli nie przekonam, nikt już nie pomoże. Oznajmiła, że chcesz mówić ze mną. Tak jest. Oby rozmowa nie była daremną. Edmund... Edmund tu bawi, co? Przy młodej wdowie, młody bawi oficer. Cóż świat na to powie? Ależ o mój ty Boże, czy w chatce mieszkamy? Czyliż tu pod dostatkiem przyjaciół nie mamy, pod których okiem ciągle jak grzesznica stoję? A zresztą... I chociażby, wolniśmy oboje. O, pani, jesteś wolno. A Edmund żonaty. Nie, to nie, lecz wolności różne są utraty. Wszak prócz więzów małżeńskich są inne na świecie. Boże, dziś dzień pocztowy. Dotknąłem ją przecie. Miał, żeby co odebrać? Ale dajmy na to, żeby ktoś zagrożony honoru utratą, występny nawet więcej. Cóż więcej? Morderca? Wie wszystko. Szukał drogi do twojego serca. Chciał cię tysiącznym sidłem otaczać pomalu, potem zmusić do losu i hańby podziału.
Możesz wtedy, przyjaciel, nie truchleć o ciebie i przykrych nawet środków nie chwycić w potrzebie? Gdyby innego całkiem nie było ratunku, ocalić ci skarb drogi własnego szacunku. Panie Zdzisławie, nie wiem, zrozumieć nie mogę. Chciej się jaśniej tłumaczyć. Tę straszną przestrogę skąd masz i o kim? O kim? Oko twe powiada. Skąd? Z Warszawy, Alino. Otóż moja rada. Wiem ja, iż słowo moje mocno cię grani, że zrywa wieniec marzeń, lecz wierzaj mi, pani, jak je słyszeć, tak wyrzec równie serce boli. On dziś jeszcze wyjedzie. Czym pani dowoli? Tak, musi jechać wkrótce, najśpieszniej w tej dobie, ale miejsca, jaszczurko, nie uprzątnie tobie. Nie byłabym kobietą, gdybym już od roku miłości z fałszem w twoim nie czytała oku. A ta Flora nieszczęsna w tak miłym obłędzie. I Astolf, o, ten o tym wiedzieć dziś nie będzie. Lecz koniec końców, Boże, cóż się z nami stanie? Pułkownik pewnie umarł, wieczne więc wygnanie. Astolfie, zła wiadomość. Pułkownik nie żyje. Skąd wiesz? Zdzisław ma listy, lecz się z nimi kryje. Idę do niego. Czekaj! Prędko rzecz wyjaśnię. Stój, stój, powiadam. Tego lękam się ja właśnie. Astolfie, jeśli kochasz, jeśli mi ci jest drogą, strzeż, strzeż się wszelkich wyznań, zaszkodzić nam mogą. Trwożysz się nadaremnie. W tobie moje życie. Droga Lino. Uchodź, póki możesz skryć się. Ach, nikt mnie tu nie przeda, bo nikt i nie kupi. Zdzisław człowiek poczciwy, szambelancio głupi. Nie wiesz, ach, nie wiesz nikomu. Ja więc pozbawiam ciebie spokojności, domu? Wszystko znajdę przy mężu. Czegóż chcesz? Mów. Zrobię. Jedź. Dzisiaj? Zaraz. A ty? Ja wkrótce po tobie. Dokąd? Do Prus. Dziś? Możem zbyt trwożna w tym względzie, lecz jedź. Niech to dowodem twojej miłości będzie. Lecz tak naga? Astolfie, mam paść na kolana. Jadę. Jadę, gdy tak chcesz, Alino kochana. Ale pułkownik żyje, nie wierzę wszystkiemu. Chcę, proszę, błagam. Każę. Każę upartemu. A ja, jak mąż posłuszny, prędko się wynoszę. Tabakierka u ciebie? Przynieść. Przynieść, proszę. Dam ją szambelanowi w godnym nosa darze, a parą pistoletów Zdzisława obdarzę. Ich skrycie na mą szkodę przedsięwziętą pracę najlepiej wzgardzę, kiedy grzecznością odpłacę. Zwycięstwo, szambelanie, wyleciał jak z procy. Wyleci. Wyleciał bez twojej pomocy. Bez mojej, o, bez mojej. Wszystko dla pana. Tylko mu słowo powiedział. Mądrość niesłychana. Ja nic nie wiem. Nie umiem podobać się wcale. Nie ja. Nie ja zapewne Edmunda oddali. Nie gniewaj się. Gniewać się? Obydwaśmy razem zwalili Goliata Dawidowym glazem. O, radości najmilsza. Pozwól, szambelanie, niech cię dwakroć uściska. Uściskaj, mój panie. Boisz się? Ja się boję? To mi się podoba. Jeśli się z nas kto boi, boimy się oba. Już i list do Edmunda lepiej nie odmieni. Masz go? Ach, mam. Jak węgiel parzy mnie w kieszeni. Rozpieczętować trzeba było i bez wielu. Co to jest? Psst, psst. Słuchaj. Co to, przyjacielu? Pistolety. Na co? List wziąć proszę. Pan kazał przechędożyć i teraz odnoszę. Przechędożyć? List? Na co? Żeby czyste były. A, żeby czyste były. Zabił trzech pułkowników. Weźże list. Nabite? Nie jeszcze. Ale będą. Zapewne. O, skryte sądy twoje. Ostrożnie. Panie mój Boże. Na cóż nabijać? Nie wiem. Będzie piw-paw może. Piw-paw? Jak tu gorąco. Na spacer pojadę. To weźże list. Schowaj. Nie chcę. Spal. Ja się o radę nie pytam. Dalej odbierz.
Ja ci go nie dałem. A któż? Sam wziąłeś. Flora świadkiem, że nie chciałem, żeś mi go wcisnął gwałtem. Na, masz. Bierz go, licho. Czekaj, puść, puszczam, weź list. Nie chcę. Musisz... Cicho. Cóż to jest? Sprzeczka? Kłótnia? Ja wszystko powiem, wszystko, co się dzieje, tylko proszę, chciej z flegmu. Ja muszę powoli, prędko mu mówić nie mogę. Głos w piersiach tu boli. Czekaj, Zdzisławie, chwilkę, potrzeba mi ciebie. Niech no tylko szambelan wprzód przyjdzie do siebie i powie, co ma mówić. Odplecie od rzeczy. Zdzisław przejął i mnie dał. Flora nie zaprzeczy. Brać nie chciałem. Szalony. I oto na stole. List? Ja ręce umywam. Zawsze prawdę wolę. Pistolety, jak stójcie! Cóż za wiek, niestety mają pannę zdobywać noże, pistolety zresztą. Chcecie, targajcie, winne damom względy, lecz jeden do drugiego musi wprzód przejść tędy. Co za szczęście, gdzież jesteś? Alino, Alino, pożądano. Najlepszą cieszmy się nowiną, pułkownik zdrowy wyznał. Ja mam przebaczenie, teraz najprzód Edmunda w Astolfa przemienię. Potem wszystkim przedstawisz twą szczęśliwą żonę. Mdleję! To pięknie. Żonę? Wszystko więc skończone. Teraz wszystko zgaduję. A ja się wynoszę. Jeden mi się po drugim bezczelnie wymyka. Czotuniu, do dawnego zwróć się hołdownika. O! No, szambelanie. Wyjechać? Kucharz dobry, domu szkoda. Ach. Och. Bóstwo. Bożyszcze. Przebacz. Zgoda, o. Zgoda. Niech żyje piękna para przeszłych wieków chluba, bohaterski szambelan i ciotunia luba.